oko mina ndashumayela into eyi-1 xa uyijani funeka uhlale une-options. Nangoku andiqondi khona enye ijani oyaziyo ekwaziyo inxiba iskipa sePirates namhlanje ngomso inxibe seKaizer Chiefs the following day udibane nayo inxibe seSundowns. Options chana sanukothuka ke nangoku xa ndisithi namhlanje ngase kuwine esasimenqe singunomafa ndivuke ngomso ndisithi mani unduna makayigibisele noma ngepulpit la fruitcake ayibethe uthumbinyeke once ithi ifika la 25 ibe seyingcwelerha ekugqibeleni yonke laa nto it's about i-boxing yase-Eastern Cape. Andiqondi noba zake zalwa yezi yazisakhula yazibona nje bazicekeceke uzijongile so benganode nditshuze icala ingathi ndizawubheja ngemali but ke azikho lapho namhlanje man guys. Eyona nto ngamandla i-roast le ifriday nge-23 apha eBuffalo City TVET East London College ke ebantwini balapha. I-roast ke leyafondini izimenqe one side akho mntu usafe uqala kwi-car guard phaa phandle uyoqhina kwezazicwinana ziphangele nesh zafika zidwele phaa kwi-VIP. Uba uyazazi uba wena usisimenqe esisensitive ungayi nokuya because wonke umntu kwi-roast efondini i-fake game kwa-audience leyo mninzi kumntu ophaa efondini noma siba yi-10 kulaa poster. Uba uthandi mna nelanguage yam umzekelo zikhona ezazimenqe ze-nice guys ingooCasino nosiyaseya bakhona phaa if uba ulubona izikhewu zomntu omdala but ke azikho lapho namhlanje man guys. Ishow iqala ngo-6 guys ke into zamatikiti ingathi ngaba khompyunto ntoni ungafowuneli mna ufuna amatikiti kumba uyaya noko nezazimenqe ze-15 bekusuppose uba zisenayo itshintshanyana shem. Hayi ke kulaa gengi ikhumshileyo ye-25 I'm sure noba seyikhalile efowunini zizifundiswa kaloku eziyafo ngabantu besalary nothi nje i-wages. Hayi ke shem ezazi-aram ze-breadwinner ze-month end inoba sezintyumpeka ematyaleni kwezi date but ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi bani lo yena yedwa uzade abe perfect. Andikho perfect mna qala kule ndawo ndihleli kuyo.